Minutsit timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangipparput. Unammineq muminnissaq sioqqullugu pisoqarfiullualaavissoq naligiiffiugallartorlu B-67 Nuumminngaanneersup aamma Young Guns Futsalip Nuumminngaanneersup unamminerat maannakkut malinnaaffigivarput. B-67 1-0-imut siuaqqaarnikuuvoq taava. Tamatuma kingorna 1-1-imut naligiilersinnarlutik Young Guns Futsal 2-1-imut siuaraluarpoq. Sivisulaartumik taanna attappaat siuaqqanertik. Takussavarput mumereernermi aamma nukippassuit atornikuugamikkit unammineq naammassiartulerpat. B-67 tassa unammineq aallartimmalli arsartunik taarseraajuarpoq. Kuluk Hermansen. Målmand. Muminnissaq sioqqullugu isersimangaatsiarnikuuvoq. Målmandit tamarmik taarsersimagaat malugaarput. Henning Bayeri maannakkut isersimavoq. Piareersimanersoq Kuluk Hermansenip misilittalaarpaa. Piareersimavoq. Aap. Illuatungaani aamma tassa Christian Wiberg, Young Guns Futsalimi målimiittuutinneqarpoq. Uku tamarmik unammisuusut semifinalimut angutereerput. Apeqqutaaginnarporli uani puljemi kikkut ajugaasuusutut inissikkumaarnersut. Naligiiginnassappata isertitatigut B-67 inissisimalluarnerujussuuvoq. Mumereernermi frispark siulleq B-67-imit piliarineqarpoq. Romeo Blidorf. Daniel Jørgensen, arsamik ingerlassiniartoq B-67-ermiunit asserneqarpoq. Søren Kreutzmann, Gert Skiftemut, Henning Bayeri, nammineq aamma iserterteriarsinnaasarpoq, nali pinerliorlugu. Unamminermi siuliini kukkuluttuutit B-67 tungaani takunikuunngisagut uani unamminermi takullattaavagut. Amerlaginarsinnaapput aamma B-67. Tunniuteriagaq toqaarsinngimmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Kisitsineq aallartiaarsinnaavoq. Sinaaniit aallartittussanngorluni taarsiiartupallattoqarnerani. Philip Holmene, Nick Reimer, Carsten Møller Andersen. Aana Nick Reimer isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq Christian Wibergilli aamma asserluarlugu. Tunilluataavikkaluarpaa. Ungasissuseqqusaa maani målinukua nikiallalaarsimasut taakku inissinneqariarmata maannakkut teqeqquaniit Nick Reimer arsamik aallartitsisinnaanngorpoq. Philip Holmene. Aamma Christian Wiberg una asserluarpaa kisiannili B-67-ermiut kingulliullutik arsaq anginnginnerani attorsimavaat. Romeo Blidorf. Nick Reimer. Qissiimiallalaarallarput. Kisianni minutsinaat soorlu sivikitsunnguatut misinnarniartut una unammineq taama naligiiffiutigaluni ingerlaannassappat. Muminnissaq sioqqullugu sivikinaarnaqaaq arsaannerat. Carsten Møller Andersen, Majunngiussunik isertitseriaraluarpoq. Taanna Christian Wiberg piareersimaffigilluarpaa. Young Guns Futsalip målimiittui tamarmik maannamut takutitsilluarput. Isertitseriarnissamut periarfissarpassuugaluarami. Suu. B-67-imut. Siumut kaamippallaartuulaarlugu Mika Thyessenip Jonathan Rosingip aqqutissiuulluaraluarpaa. Pivuutut siukkatut suli atorpaat nummer 72, Jonathan Rosing, aamma ataatsimik isertitsisuusoq. Illuatungaanut tikkuaraluarsinnarluni. Taanna piniarunanngikkaluarpoq. Aap. Lars Poulsen. Kisianni aamma eqqaasinnaavarput uani unamminermi dommerinit piumaffiginninneq unamminermi siuliini sanilliullugu sakkortungaatsiarpoq. Suu. Uku imminnut unammeqigamik. Assiilluaraangamik Young Guns Futsalermiut nipitaliingaatsiartarput. Suu. Nunaqqatitik ajornannginaaritinneqarsaartupilussuuniarunarpaat unammineq naallugu. Assut sukataarusussuseqarput. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Uluk Hermansen isertitsivoq, Young Guns Futsal 3-2 siuartillugu, aamma isimmilluataaqaa. Målmand qanorluunniit pikkoritigisumik iliuuseqarfigiuminaatsorujussuarmik inissillugu. Unammisut ittuat. William Ganson maannakkut iserteqqinneqarpoq, qanormita taanna kinguneqassava? Tassa unammisut tamarmik eqqissiallannissamut uani unamminermi piffissaqartitaaniarunanngillat. Suu. Piareersimaannavittoqartariaqarluni tassani arriitsuusinnarlutik sukkatseriasaartaramik. Inutsiaq Davidsen, William Gansonip tunniullualaavikkaluarpaa. Assut suliai isiginnaarlugit nuannerput. Suu. Målmandip ulapititsisut. Suu. Arsaq ilaanni tummatinaani B-67 arsamik aallartitsissaaq. No. William Ganson periarfissarsiorpoq, teqeqquaniillu aallartitsisussanngortitsinermik una uteriisernera kinguneqarpoq. Inutsiaq Davidsen takanna piareerpoq. Angutiviup arsaq uniorpaa. Aiko Nielsen isersimaqataaqqilerpoq. Anisimammersulaallartarpoq aamma sungiusaasutut inissisimagami Aiko Nielsen. Taamaalluni ungataani taama ilami arsarnerat malinnaaffigeqqaalaartarlugu. Malik Pedersen. Sungiusaartartuunikuugami unammisani sungiusaarfigilaallarpai. William Gantzhorn isertitseriarpoq, aamma isimmitaa ajunngikkaluarpoq, iserteriagaa ajunngikkaluarpoq. Nalunaaqutaq unitsinneqarallalaassanerluni, aamma Aiko Nielsen nikueqqareerpoq. William Gantzhorn. Tunniutiinnarmannilluinnarpoq. Kisianni malunnarpoq Young Guns Futsalit eqqartorsimassavaat una unammineq sioqqullugu qanoq piareersimaqqissaaginnarfigineqartigisariaqarnersoq. Uani inissanippoq. Aamma måli toqaraluarpai. Aamma. Angutivik. Guntil Kolding isertitseriaraluarpoq målit uniorlugit. Kuluk Hermansen isersimangaatsiarnikuulluni maannakkut anersaartulaarnissamut periarfissinneqarpoq, unamminerup naammassiartornerani aamma iliminit pisariaqartinneqassagami. Maanna iseqqoriikatappoq. Iseqqoriikatappoq. Jonathan Rosing aamma isersimangaatsiarpoq uani unamminermi. Arsaq sinaanut anivoq. Dommerit ilanngullutik arpaqattaarput. Suu. Naluara sakassaneq una frisparkiusariaqarsimanersoq. Taama kisianni aajuna aporamiuk tunuani. Aap. Kuluk Hermansen ungasianiit isertitseriarsinnaavoq. Aamma Young Gunsini isertitsisunut ilaavoq uani unamminermi. Søren Kreutzmann maannakkut isersimavoq, Miki Brønlund aammalu Hans Ole Kleist isersimaqatigalugit William Gantzhorn sisammiullugu avalassimasuni. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlariikatapput mumereernermi. Young Guns siuaqqapput pingasoraarlutik, B-67 marloraartut. Young Gunsip uani mianersuutassarissannguatsiarpaa sassariartuinnartitaassagunik tunoqqunneqarsinnaanngoriataarsinnaagami. Suu. Aajuna. Periarfissangaatsiarsuaq. Isimmitsillaqqittartigaluni. Suu. Hans Ole Kleist. Akornusersorneqarluarami Kuluk Hermansen arsamik ingerlatsiniarnermini. Gert Skifte. Miki Brønlund. Søren Kreutzmannimut. Allattoriartuaarpasippaat Young Gunsip måli B-67-ermiut tunioraannerminni. Aaqqissisiusilaariarlutik aasiit erniinnannguaq pakasaariassaginnarsipput. Henning Beyer tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, misililerpaa. Assersuillutillu Young Gunsermiut nillialerut. Suu. Aamma soorlu nukitit allamut atulaasut. Pissassaatigisarsimanngikkuniku taanna. Christian Wiberg toqaaginnarlugu Søren Kreutzmann isertitseraluarpoq kisiannili aallarteriagaq una iluatsinngilaq, sinaaniillu B-67 arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole. Assut. Måli toraarluataaraluarpai, taamalu inissaki. Suu. Henning Beyer, Søren Kreutzmannimut. Siuaqqammat misilipallaannaraluarpaat. Minutsit arfineq-pingasut ingerlarikatannerani. Anersaartulaarnissaat periarfissat aamma atorneqallattaalerumaartut, atorneqallattaappummi taakku. Aap. Soorlu målisaaniit aallarteriagassat nukinngutinngikkallalaarlugit anersaartupallalaarluni sekundialunnguani. Aiko Nielsen arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngereersoq. Gert Skifte, B-67-iminngaanneersoq. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Maniitsormioqamminut Søren Kreutzmannimut. Nick Reimer. Periarfissarsiorpoq. Målimiittortik siuaqatigigamikku taamaasillutik amerlanerusuusillutik tunioraannissamut periarfissaq atorniarsarinnguatsiarpaat. Gert Skifte. Søren Kreutzmannimut. Henning Beyer. Aana Nick Reimer. Isertitseriarnissamut periarfissarsissutigingajappaa. Romeo Blidorfip arsaq assut illersorluarpaa. Aiko Nielsenili aamma tunniusseriarnerani akornuserneqapallareerluni. Målit sannerutaat qajannaassutsimut ajunnginnersoq Søren Kreutzmann misissupallalaarpaa. Assersuisut ilaat eqqoqqaalaarami. Aap, taamaattumik teqeqquaniit Ras Ikila takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Arsaq isimminnerlioramiuk, minutsit quliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Naligiikkunik B-67 uani puljemi ajugaasuussaaq. Young Guns Futsal ajugaassaguni uani puljemi ajugaasutut inississinnaalluni, inissittussaalluni ajugaassaguni aatsaat. Nick Reimer unamminerni siuliini nalorninartarnikuulluni uani unamminermi assut piareersimarpasippoq. Aammalumi iserteriaraluarpaa målit toraarluarlugit, inissaq annerusoq pisariaqartinneq ajoramiuk sakkortuumik isimmitseriarnissaminut. Asulu inissilluartaralugu. Carsten Møller Andersen. Paatsooqatigiipput. Ajunngivissumik assersuisuuniat illuartipallakkaluarpai Carsten Møller Andersenip. Uluk Hermansen. Iseqqeriikkatassimavoq. Suu. Aajuna periarfissarsilluangajaavippoq Uluk Hermansen. Kisianni Young Gunsip arsamik tigummisarnera sekunderpassuuneq ajorpoq. B-67 tunioraanneruvoq. Suu. Aamma taamatut illersorusaarnissaq Young Gunsip isumaqatigiissutaasa iluaniissimariaannaavoq taamatut siuassagaluaruna. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq, taava takulaariartigu. Orliartulereerluni uppikkami frisparkiunnginnersorluunniit eqqartorneqarsinnaarpasippoq. B-67-ip mumereernermi frisparkertitsinerisa aappaat. Unamminerup sakkortussusaa eqqarsaatigigaanni frisparkerpassuarnik takunngilagut. Torersumik arsarneq ingerlavoq. Nuannersumik. Sumik. Uluk Hermansen. Sinaaniit Young Guns Futsal aallartitsissapput. Carsten Møller Andersen aamma Young Guns siuarsimatitaat Jonathan Rosing. Timikkuinnaanngitsoq immaqa aamma assaat tallillu atorlugit imminnut unammimmata Joshua Poulsen qulutilaarallarpai. Jonathan Rosing. Periarfissarsiorluaraluarpoq. Kisianni aamma paarineqarluarluni. Rassi Kila. Qaangiilluarpoq. Ai. Qaangerikkini uani. Aajuna. Tigummi. Aap. Mianersoqqussammillu nittaavigineqarluni. B-67-ip frisparkertitsinerisa pingajuat mumereernermi. Nateq aallarterneqareermat unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Kisianni unamminerup taamatut inissinneranut aamma apeqqutaaqataasorujussuaq tassaavoq B-67-ip isertitseriarnissaanut periarfissarsiorujussuaqattaaraluarnerani assiilluaqattaaqisoq. Young Guns Futsalip målimiittua muminnissaq sioqqullugu isersimaqqaartoq. Kisianni aamma paarlatsissamaataata taarserluarpaa. Suu, taamalluinnaq. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Malik Pedersen. Frisparkit sisamanngorsimavaat. Aap. B-67 ilaat aninermini sakkortuuliorami. Taakani ajugaarsineramiuk. Young Gunsimeersup Jonathan Rosingip arsaq aninnginnera kingulliulluni attoramiuk. Taamaattumik B-67 maannakkut tunioraannermik aallartitsisinnaavoq. Inutsiaq Davidsen. Periarfissarsiorpoq. Sunniiniapallakkaangamik. Taamaappoq. Henning Bayer tikiaarneqanngikkuni uanga sianiit misiliisinnaavoq. Iserteriakkap aamma isinngikkaluarluni utersaarnera periarfissaassiissutaaqataasinnaagami ajunngivissumik teqeqquanut inissingajavippaa kisianni aamma Christian Wiberg angigami. Angigami taanna. Mika Thyssen. Nipitaliisaqattaartupput. Imminnut unammersuarput. Puljemi ajugaanniupput aajuku. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq minutsit arfineq-marluk inorlugit amigaataagaluartut. Omgangsip siuaqqanini B-67-imut iluatsitani nuannaarutigigamik. Suu. Aana William Gantzhorn iserteriarsinnaavaa. Assersuisut eqquinnarlugit. Malik Pedersen, Henning Bayerimut. Tunillualaavikkaluarpaa assut. Assersuataartarpaa maanna. Assut angissutsini atorluataartorujussuuaa, periarfissarpaalussuugaluarput B-67-imut mumereernermi aamma. Arsamik eqquinulluttaarnera akuttoqaaq William Gantzhorn. Aiko Nielsen. Arsaq uniulaarlugu periarfissarsingajaavippoq. Assorsuaq aamma uteriippoq. Aiko Nielsen. Silami aamma arsaatillaqqittorujussuuvoq. William Gantzhorn eqqissisuusinnarluni aasiit pisoqartitseriaannaavoq. Aniartuinnarallarpoq. Minutsit tallimat sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Romeo Blidorf. Siumut arpattoqarsimassasoralugu una misilinguatsiaraluarpaa. Hans Ole Kleist. Immaqa uanga sianiit misiliilaassajunnarsooq isertitseriarluni. Toqujanngi. Aap. Uanga sianiiunngitsoq. Suu. Taamaattoq måli qanillillugit. Unammisut naligiitsilerlugit. Hans Ole Kleist isertitsivoq. Suli ajugaanissaq B-67-ip angumerisinnaavaa illuaniillu aamma Young Gunsit aamma taamatut. Kisianni tassa nukippassuit atoqqaarpaat. Suu. Taamatut inissinniarnermini. Henning Bayeri maannakkut periarfissarsiorpoq. B-67-imi arsartuusut pikkorissorpassuummata unamminerup taama pissanganartigisumik ingerlanerani una iligiittut suleqatigiinnerisigut assut sakkugilluarpaat uani unamminermi Young Guns Futsal imminnut illersugaatsiarnikuupput, illersugaatsiarput. Taamaattoq periarfissat takkuttut atorluartarlugit. Team timeout, Young Guns Futsalip piumasarivaa. Minutsit sisamat sekundit 32 amigaataasut. Dommerit takanna aamma oqaloqatigiipput. B-67 inuallatitseqqasoqaaq kinguaqqaneq sungiusimannginnami. Suu. Kisianni aamma akiulluaqaat. Ilaana. Jan Brøns. Apeqqutaanavianngilaq Young Guns Futsal kikkunnut semifinalernissaa, kikkunnuugaluartoq qanoq unammillersinnaatigalutik uani unamminermi takutippaat. Suu. Aallartinniaqqaarnikuupput unammersuarnerup ingerlaneranni. Tassami una nammineq arsaaffianniit Maniitsup timersortarfia allaaneruvoq. Sungiukkaluttuinnarpaat. Arsarfiup silissusaa takissusaa. Unammiallumi aamma allat. Taamatut timersortarfimmi sananeqaateqanngitsumik meersut. Kuluk Hermansen. Niklas Rosing. Periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Arsaq assut illersorluarpaa. Arsaarneqarlunili. Ajunngivissumik uani unamminermi aamma arsarpoq. Jonathan Rosing. Suu. Arsaq tigusigaangami arsaq tigummiaani illersorluataartorujussuusarlugu. William Ganton periarfissarsiorpoq. Akunnattuulaarlunili. Teqeqquaniit. Mållinjen. Piusaaq. Teqeqquaneertussaarpasikkaluarami. Joo. Uut takkorliuinnarsimanngikkutsigu. Kisianni arsamik ingerlatsisuusut eqqissisimatitaaneq ajuuipput Young Guns. Sekunderpassuuneq ajorput tunioraattarneri. Young Gunsinik aamma Aiko Nielsen pigisaqalaalersimasoq takusinnaavara. Aap. Træningskumiillu apersimavoq. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. B-67-ip frisparkertitsinerisa tallimaat. Umereernermi. Aggeqquaa. Henning Bayer. Titsinermut uku nikingapput. Aap. Illuaniittussaagunarpoq. Suu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tallimmeraluarpaat B-67-ermiut frisparkertitsinit. Aap. William Ganton minutsit pingasuinnanngulerneranni periarfissarsiorpoq. Målip uniorlugit attoqqassanneqarsimavorli. Taamaattumik teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aamma soorluuna frisparkertitsinerit amerlassusaat pillugu Young Guns Futsalit sinaani nakkutilliisumut apuussisut. Suu. Ilalerneqaratillu. Aap. Arajutsisatsinnik arlaannik pisoqarsimariaannaavoq. Målip saanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Minutsit pingasuinnaapput. William Ganson. Peqarluataartupilorujussuugaluarpaa. Uani unamminermi uppernarseqqipparput futsalimi målimiittuusut qanoq pingaaruteqarluinnaqqissaartigisut. Unamminermi assigiinngissutaaqataasinnaagamik taakku. Sekunderpassuuneq ajorpoq Young Guns Futsalip tunioraannera. William Ganson aamma isersimangaatsialeq. Suu. Piffissaq sivitsoq. Una Philip Holmenip arsaq siulliuffigilaarlugu. Unamminerlu maannakkut William Gansonimut tunniullugu. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taamatut inissisimaannassappata naligiillutik uani puljemi B-67 ajugaasuussaaq. Young Guns Futsal puljemi ajugaasuuniaruni uani unamminermi ajugaasariaqarami isertitat isertitsiffigineqarnerillu pissutigalugit. B-67 målerpassuarnik unamminermi siuliini saatitsinikuugami. Una unammineq sioqqullugu B-67 plus 36-miikkami. Taakku. Patrick Frederiksen. William Gansonimut. Inutsiaq Davidsen maannakkut isersimaqataaqqalerpoq. Paasiarluni aamma isertitsinikuuvoq uani unamminermi naligiiffioqisumi. William Gansonip periarfissiissutaa atorluarlugu Inutsiaq Davidsen isertitsinikuuvoq. Qanormita. Tassalumi isertippaa. Sakkortuumik isikkani illugiit isimmitsissutigisinnaasaramiit uani unamminermi William Ganson aalajangiisuusinnaasumik isertitsivoq. Minutsi ataasiinnaanngulersorlu. Piumasani pigamiuk. Aap. Arlatsippoq. Suliassaannik naammassereermagu. Suu. Taarserpaat. Kisianni suli Young Guns tunniutiinnalersaanngillat. Sakkuteriaannartaraat. Sekundit 38 amigaataapput. Tassa naligiilissagaluarpataluunniit uani puljemi B-67 ajugaasuusussanngorpoq. Puljip aappaa suli ullumikkut unamminerit naammassereerpata aatsaat inissittussaagami. Inutsiaq Davidsen. Takka. Aappaluttumik naleqariaannaavoq una. Ajoqusernermik kinguneqaannariaagami. Mianersoqqussummik nittaaviinninnermik kinguneqaannarallarpoq. Aajuna arsaq periarnagu inuttaa pigamiuk. Inuttaa kisiat aappaluttuinnariaagaluarpoq. Joo. Ulorianarami qujanartumik Inutsiaq Davidsen ajoqusinngilaq. Sekundit 24 amigaattaapput unamminerup naammassinissaanut. Suli imminnut unammersuartuarsinnarput. Sekundit tallimat. Unammineq aliikkusersuilluaqisoq naammassivoq, paarlakaajaallutik siuaqqasarput, unamminerlu naammassimmat B-67 sisamaraarluni siuarpoq. Young Guns Futsal pingasoraartut marloriarlutik Young Guns Futsal siuaqqaleraluarput. Suu. Assut aliikkusersorneqarluarpugut, takuinnarparput B-67-ip iligiiminut William Ganton qanoq pingaaruteqartigisoq. Toqqagaariaannaavoq aamma. Suu. Unamminermi. Assistimik taasagaat isertitseriarnissaanut periarfissiissut kusanartoq aamma. Suu. Naammassinikuuaa Inutsiaq Davidsen isertitseriarnissaanut periarfissarsitillugu. Namminerlu aamma isertitsilluni. Aamma Young Guns Futsalit målimiittuat Angutinnguaq Abelsen pissutaaqataavoq unamminerup uuma taama pissanganartigisumik ingerlaneranut. Uluk Hermansen. Illersornermi suliarujussuaq naammassigamiuk. Suu. Namminerlu aamma isertitsilluni. Taamaattumik uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tassalu pulje A-mi B-67 Nuumminngaanneersoq ajugaasuuvoq. Young Guns Futsal aamma semifinalertussaavoq tallimanngorpat. Kisianni naluarput suli B-67 kikkunnut aammalu Young Guns kikkunnut semifinalerumaarnersut. Puljep aappaa suli pissanganartumik ingerlaqqittussaammat ullumikkut. Unammisussat tullii aamma naligeeritaannaapput, SAK Sisimiuneersoq aamma N-85 Narsaminngaanneersoq unammissammata. Unammineq taanna aallartileriarpat maani Maniitsup timersortarfianiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. Isiginnaartunut eqqaasitsissutigilaassavarput tassa massakkut KNR 1-ikkut una aallakaatitsinerput ingerlavoq. Nalunaaqutaq sisamanut unammisut aallartippata KNR 2-mi ullullu sinnerani unamminerit KNR 2-mi isiginnaarneqarsinnaajumaarmata tulliisa piareernissaannut maanngaanniit napangeerallalaarpugut.